Hixum, Hoc tempore tecum, anni. vanescio quid fiat, fortasse senesco. Quindi, Fortasse scriverà videor. morbus et non alurgia propter polinum. Non est Se multum polini. ne And fortasse multum potesse aliquid pollinis, alio. se ad pulverem etiam, ad Pulverem. pulver, pulvo pulveris, scisne quid Ida. sit? Eita, Est bene. sicut terra sed ex aliquid. Eita, Potesse essere. se qui latitat ubique, et fortasse hoc vel nescio quidario desse possit, tamen molestias mi affert. Quid de te? Bene, dolio propter alurgia tua, et... Et Bene, che gaudes sei qui, quia tu ten? bene te abes. Quid? Non audi vitrum, dicas quaeso. Gaudio propter contentum. Ah, omnia bene cesserunt? Tibi scripsi, Ide nonne? satisfere. Provera? Aita. Satis bene, tibi te interrogavi. Iam rispondi. Quid? Ah, eita, quattor vocabula, quattor verba. Respondisti, ita. Sed, gavisse sunt sorores? Idi etiam cecinerunt. Ac de causa dico omnes simul. No, non omne simul, sed... Comodo di... Ordine. Ordine. Fuit ita. Quisque Non simul. discipulus habuit suum quisque... Comodo di... Carmen. Tempus Carmen, ad... locum. Tempus ad canendum. Ad canendum. Et omnes bene fecerunt? Ita... Omnis bene fecerunt. Optime. Ottime. Non ne soror quoque, major, Noemi, abuit concentum, hoc Ite se mense? non... Ite hoc Non mens eodem habuit con... die. Ite non eodem die, sed vult eodem die nobiscum esse in eodem concentum. Ita, italio, quiam mineram eam debuisse canere, debuisse concentum abere, ac de causa te interrogavi. Et quid... Ita, ila multum debet exercere. Ita, Dio. Dio. Et tu non Fortasse iam eges, tu iam centi omnia es scis, te. non debes exercere. Quid? Tu iam omnia scis, non debes diu artem canendi exercere. Non debeo Dio artem canendi exercere. Bene. Qui ut dicebant antiqui, Quid? qui ut dicebant romani, ars, Non capite bravis. as Sed non capite nescipam bene. quod iam dederast mihi fecerunt proverbia, ergo. Eita, est verum, est verum. Quid arte lingue Fortasse. latine? Suduisti perfecisti capitulum et exercitia? Ita. Hoc ita fuit aliquantum incertum et dubium. No, Ergo. Ergo, Emendabimus, ergo. emenda fecisti? Ergo, emenda fecisti? Quisquit? E dixit emendavimus, ergo, emendare significat menda tollere, corrigere, ergo, si emendata sunt exercitia, in significat emenda fecisse. Ergo vidiamus. Ergo, videamus. Videamus, Quam quod bene. exercitium, quam bene, ok, come dicam, portasse, quod exercitium vis emendare, prius. Omnia. Oh, ergo, omnia fecisti. Ita. Oh. Ergo. Dum Praeter. cadevas, dum cadevas exercitia facevas. Non. Ah, no. Praeter exercit... Non. Omnia exercitia feci. Et... Bene. Pens... Incipiamus? Asseptimo, Pens... nonne? Bene. Et Ergo. pensa. Ergo. Ex... Alinea sexta. Animus integer... Quidum inclusus est in corpore, optimis in rebo se exercuit, ocius in domum suum caelestem pervolando. Namque inquit Pervo? pervolando. No. Qui si vulta. Id esse vocabulum est rectum, sed forma non est recta. Ah, per... Ah! Optimus rebus se exercuit, et ocius celerius in domum suum celeste Volet? per vo?
Vocabulum est per volare, ergo per Sedebet esse futuro. futurum. Ah, ergo Per per volabit. vola, per volabit. Ita. Nemis lingua greca. Es vona excusatio, qui si menda facis in lingua latina, dicis in lingua greca messa in culpa. Si menda facis in lingua greca, dicis in lingua latina messa in culpa. Como tu Se messo a facere? saipe solo intermix, come lo dicitor? Mischere, miscere, Mischere? mischere. Miscere. Mischere Solo linguas. saipe miscere, dingum graecam e dingum latinam. Tum, sunt tam civiles. Non solo. Ita, non su tracte dicis perge celeste. Namque in quid Africanus, eurum animi, qui se voluptatibus dediderunt, corporibus elapsi circumterram ipsam voluntantur, Volutantur. nec hunc in locum nisi multis ex agitati saeculis revertuntur. Recte dicis. Ubi es Africanus? Unde alloquitur nepotem? Bene. Ile es in caelo. Es in loco alto, in loco edito. Bene. Et depui legere Carmen a Horatio, antequam peci hoc. Interrogas ad affirmas? No, affirmo. Vediamo, cerco. Corpus, sed exercitium fuit facile, intellectio vocabula, sed fere Vita. mihi. Ed lexi vocale nunc mi debibus post exercitio mi debibus una. Eita, sed ordo vocabulorum est minum. E carmini sempre diximus carmina carmine sale quantum non difficili ora difficili ma se difficili ora quam prosam orationem Eita, sed ergo intellexi fere omnia vocabula quae fuerunt in libro, sed fuit sicut Olim puer aedificium canem solebat adire atque fidiculas ambulare. Itelico, Sic. Hoc non itelico, non est habet ita, sensum est non habet sensum id quod dixi, sed esigit hoc. ita, vis dicere ordine vocabulorum est insolitum et mirum Ida. in carminibus, sed non casu fit propter rationes metricas. Tamen, pergas nunc exercitium legere. Corpus mortum renasci non potest. Periculosum est iter facere per surdes aestuosas ad per inhospitalem caucasum, ad per ea loco quae hyraspes flumen fabulosum lambit. Ita. Denego io hoc. Oh, nescem. Ita. Quid nescivas? Dicevas. Nescebam hoc. Periculosum esse facere iter Ah. per surdes. Nunquam fecisti, comodo potras scire. In zona frigida nulla arbor aura aestiva recreatur. Quid est aura? Aura Bene, est sicut ventus. es ventus Ite, levis, ita. sed cum faciamam exercitium putavi esse aurum? Non est aurum, no? No, imago in Cerbero fuit arbor aura. Auri. Sicut in binoculo. Qui è spidocolo. Pinocchio. Ah, Binoculus, tu habes quid? librum domi, Anglice scriptum, Ida. in Anglicam linguam conversum, et sunt quidam, qui eum decipiunt, dicentes, necesse esse numos sub terra servare, ut Fuit ille arbor fele fuit felis. vulpis et ita, No, fu ergo, felis et vulpis, erat duo, Ah, dici ita, fallor, vel... olim legi hoc. Dis recte meminis, et ego sum senex tu es puer, ergo tu debes scire. Tamen, ita, unus exilis vel Sed uterque. furtasse fui tam parvus ut non bene intellexerim. Non. Ergo vis dicete nunc esse magnum. Ah, interlego, interlego. Perge.
Sed salte maior quam ego fui? Quam fui, sane. Quotidies solebus Iterit. esse maiores quam fuibus. Ita, lunedie erit dies natalis peus. Io Ah, diducesimo scis. quinto Ah, ha. oh, che die erit maxima copia dulce buto di bel Comune scis, scripsisti in computator. fortasse hic And fortasse nimis me repeto. Est morbus senum hoc interrecte dicis. No, no, verge, verge. In zona? Ergo. In zona torrida, terra es arida et nuda. Qua circa ea terra ab oratio digitur domibus negata. Sine domibus, vita. Domibus negata. Ut gladius vagina, ita sagittae paretera continentur. Ita, recte dicis. Ergo. Tantum roditeram ve, cum redigitur hoc. Solio pronuntiare sic v. Ita. Et amici dixerunt, dicas aliquid latine, et videamus utrum intelligere possimus, et dixi aliquid, dixi, hoc vocabulum es sicut lingua latina fructasse, es Che vi latini abbevant anche intram, che ita, et utranque significavat. dixi, hoc auditor sicut aliquid anglice ires vinum, et dixit, se nolo te ecclesiastice pronuntiare. Vinum, Vinum. vinum, it. Sed, tamen. Johannes valde pronunciat hoc modo. Salve. Salve. Fecisi etiam pensum A et pensum B, non ne? Feci pensum A. A. Pensum B? Non omnia. No, pensum B non fecisti? Exercitium. Sed feci exercitium nonum et undecim. Ita, posse videbimus exercitia. Incipias nunc summarium mi facere ius capitoli? Ah, Ah, ita. Ergo. frutasse bene. Ergo est Scipio. Ergo, Scaena prima, persona est Scipio et non. Ergo, Scipio Africanus petivit lectum, atque Ergo, dormivit. aspetta. Ergo, Scipio Aemilianus petivit Africam et fuit hospes Massinissae, nonne? Ita. Ita. Et cum Massinissa locutus est de? Cum Massinissa locutus est de rebus cae lestibus? Ah. De Scipione? Ah, ita, de Scipione Africano qui apuit bella in Cartagine. Cartagine, sì, in Africa, Apud Cartagine. Ita, qui vicerat Cartagine etes zame, qui vicerat Annibalem, ibi. Bene. Et, bene, post colloquium cubitum it, Ita. Scipio Aemilianus, e quidacidit. Statim coepit somnum habere de Somnium, somnium diversi habere de somnus et somnium. et in eo somno fuit Vita. Scipio Africanus maior. Dein disput aliquantum locutis sunt. Apparuit Scipio tu dixis Africanus maior. Ubi Ita. erat qui dixit? Ile erat in caelo apud stellas, atque dixit Scipionem. Non sei qui dixit. Futurum providit, donne? Dixit eum.
Victurum, no, Victurum, superatorum. Dixit Scipionem superatorum Carthaginem. Deleturum Cartaginem Melius. Deleturum Carthaginem. Ita. Ed è in disputati sunt rebus. Disputaverunt. Disputaverunt Non est de disponens. Ita. rebus cae lastibus. Ita. Aliquanto lumnone id est primum predixit res futuras. Scipionis minoris Emiliani, non? Ita. Deinde descriptit locum illum celestem, neque tantum illum locum. Ubi est Ita. ex implicatio terra, sive tellus? Terra es in medio omnium circumstellarum. Ita, in Omnium. medio rerum, in medio universo, medium occupat locum et qui de alis stellis, de alis spheris. Solebant circumagere terram, sed terram manebat in medio, atque alio modo, alio. Deste, dicembre antiqui, non sole messi in medio, sed Sed solum circum agere terram. ita, ergo terra, dicevano terra messa in medio, Ita et stellae? circumve ve. Sed comune dicitur hoc. Vis dicere? Ico dibis scripsi. Ita, vidi, sed dicas mi sententiam. Sicut. Ah, hoc significat. Sicut. Manus sinistra et Ita. dextra sunt. No, intellego vocabulum anglicum, sed dica Ah, sententiam in quavis volevam utili dicere hoc vocabula. omniae, come dic, omniae sferae solebant circumagere terram, sed stellae alio in verso ratione solebant. Retrorsum. Retrorsum. Sì, ma retrorsum, non retrorsum. Stella e sinistrorsum. Sinistrorsum, dextrorsum. Retrorsum, torsum. Ah, ed qui de soc. Sursum, De deorsum. orsum. Ah, sì, quod vidimus in film. Sursum, deorsum. Ita. Ergo, nunc, potes omnia dicere. E nunc omnibus est quid volemus dicere. Non, se constitui non dicere quod esaudi quantum sultum interrogatio. No, no, si ha messo dubbia, interroga, non li Non esitare, es non li erere. dubia hac de causa. Non sono dubbia. Es Ergo. interrogatio retorica. Sicut, ante faciamamus in illa capsa Bevidi. ad scribem. Bevidi, bevidi. Ergo, bene, noquit nepotem spheras celestes. Et ipsarum motus ad quaetiam sonos, nonne? Quia sphere cum moveantur sonos et resolent. Non Ita. ne te dico? Nesce utum recte dicis in nunc sed consentis cum libro. Dicis Et in quod liber. recte dico quod scriptum est in libro? Ita. Hoc interrogava ita. Et Deinde loquitur de tellure de terra, de loco quem in colibus, atque de imperio romano. Quid precipit? Dicit imperium Romanum esse tantum sicut parvum punctum in comparatione totius galaxiae. Ita, dicit Romanum imperium tantum parvam partem
telluris occupare. Qui c'è Ita. però qui in tellus si scrive terra. Etalus Ita? occupat parvam partemen totius galaxiae. Ita. Ergo, Minimum. is dictis, quid voluit demonstrare? Is dictis demonstrare voluit esse quasi inutile habere? Non voleva demonstrare inutile esse Imperium Romanum, sed voleva Sembo demonstrare superbitas hominum non debet hoc modo. superbiam. Superbiam hominum non hoc modo debere esse. Sembo dimostrare famam et gloriam hominum esse caducam, esse vanam, esse perituram, cum in primis cingatur exiguis, continuatur exiguis finibus. De inde cum terra, codicam, cum homines perituri sint, nam corpus hominum est mortale, et magno illo anno perfecto omnia ad finem perveniunt. Pervenire debeant. Ita. Non ergo dixit frustra hanc gloriam queritis, quae et peritura est et exigua. Tamen, commodo pervenitur ad sedem illam celestem. Quomodo homines possunt pervenire in luc? Ah, si solent esse homines bonus atque colere justitiam, Homines boni? homines boni atque justitiam, et quid aliud colere? Virtutem. Virtutem. Si homines colunt virtutem, tunc e eminent iam vivi foras, quasi ex corpore. Quia corpus abetur tanquam carcer, Ita, quo continetur animus, nonne? et Qui est immortalis. di che ne in libro quid faciant idic in caelo post vitam, Iterum dicas, dicetre? postquam di che ne quid faciant in caelo postquam tota vita iam consumpta est. Ah, fruntur vita beata, vita deorum, tranquilla. Aventulchia. Ita, ab quietem, et iam non sunt lites, non sunt pugnae, ergo comedunt, et cantant, canunt, et legunt libros pulchros totum diem. Et Caligula James homo purus. Quid est Caligula? James homo purus et non facit malas res. Ah, l'imperatore Loquis Caligula. Ida. Sed, principe. Sed illi qui male segesserunt, non stat imperveniunt ad Devet illam est pedem. purgi factio Debent libellicium magrea. pundari, ita debent puri fieri, ut possint in illum locum pervenire, non? Ida, ergo debuit sumere shampoo. Ita fortasse. Et vediamus. Dominus ve legamus carmine onatzi. Bene. Mi sa di interrogare? Emendabimus ne exercitia Fortasse emendabimus, fortasse non. Chi ha voluto multa Ergo interrogare? curfechi. Facis exercitia ut exercias ut vocabulum te docet. Non. Non ne consentis. Non consentio. Ergo, legas hoc carmen, cuius fortasse prima pars iam est tibi nota, non? Totum carmen iam notum est. Sed memoriam Notum,
Quid significat, notum significat te intellexisse totum carmen, antantum... Vocabula. Amen. The plus minus intellexi. Legaset Ego nunc non est vocabibus ad una. vincum Eusebius explanavit carmen. Nunc videbimus. Legas. Integer vitae scelerisque purus, non egit Mauris, Iaculis, neque arcu, nec venenatis gravidas agitis, fusce paretera. Sive perturtes iteraes tuosas, sive facturus per inhospitalem, caucus umvelquae loca fabulosus, lambet idaspes. Namque me silva lupus in sabina, dum meam canto l'alagen et ultra, terminum curis vagor expeditis, fugit inermem. Quale portentum neque militaris, daunias latis salitae sculetis, nec iubae tellus generat leonum, arida nutrix. Ponem me pigris ubi nulla campis, arbora estiva recreator aura. Quod latus mundi nebulae malusque, Jupiter urget. Pone sub currum nemium propinqui, solis in terra domibus negata, dulce ridentem l'alagen amabo, dulce loquentem. Bene. Incipias explanare priores versus. Bene, Ego conabur. te adiuvabo. Ego te adiuvabo. Ergo, integer vitae et purus sceleris, ergo vita innocens et purus sceleris, ergo non fuit scelestus. Eita, sine macula, sine scelere, non è? Ita, non eget, eget significat non habere. Ergo, qui est integer vitae, et purus sceleris. Qui est sine culpa, et est purus, non Non, e, eget? non eget, ergo. Egere si infans eget cibum signifi... Eget cum quo caso. Cibo? Non Ergo. habet? Ablativus, ita. Non eget Mauris, Iaculis, neque arcu. Ergo, ille qui est innocens, et vita est purus sceleris, Ita, non eget, non necessei avere, iacula, armonon, Iacula, quei atque solebant ar... ferre mauri, cives mauretanie, est regio Africae, Africe. Nec faretera gravida venenatis agitis, fusce. Ergo, non Nec fara... eget, ne ita. Nec debet habere gravidam fareteram plenam sagittis venenatis. Faretram gravidam, id est plenam, gravida ex significat Ah, plenam. et nunc scimus eum loqui ad fuscum. Ad fuscum ita, alloquitur fuscum, et dicit fusce, vocativus, non? Qui est integer vitae, qui est homo integer. Qui est purus, inson, sine culpa, non eget arma, non eget iacula, non eget sagittas, non eget iaculis, non eget sagittis, non eget arcum, non eget armis. Et sive? Sive, Ita, Sirtes est regio. Sive facturus es iter per Ita, aestuosa surtes. estuosa Sirtes. Sirtes ubi sunt? In? Vide Sed primum omnium quid sunt. Ah, surtes sinus, sinus in ora Africae. ergo est Ergo, in? in Africa. In Africa. Et vocatur estuosus, ec loca vocantur estuosa, quia sunt calo? Sunt calores et Calores, ita, ergo sive fortasse. per irtes estuosas. Bene. Fortasse? Quod Quindi fervet dice. et fortasse Mexicanitia. Mexicani, no, tantum africani. Sive per irtes iter facturus est estuosas.
Et per sive per In hospitalem. in ospitalem quinta. In hospitalem est. In Non ospedale se habete. stati activum, sed locus est caum Ah, ergo. casus. Ubi est In hospitalem caucasus? ergo. Homines non sunt. Homines sunt hostes. Et non Eh no, hospites. in hospitalis, ergo, in primis loquimur, ante loquitur desirtimus, nunc loquimur de Caucaso. Ubi est Caucasus? Caucasus est in Asia, non? Sud montes. Bene. Alti, adesso comunicato in lingua anglica. Aliquid similiot, credo, con lingua latina. Ita ut credo. Dikit Caucasus Mountains. In lingua anglica? Ocast. Ita Caucasus. Caucasia, Ita. Es regio. Bene. Ita. Ita. Es regio inter Asia et Europa. Et ille locus voca dicitur amoratio in hospitalis. Locus in hospitalis est loco ubi non est facile vivere. Hac de causa dicitur in hospitalis. Quia Ida. hospitalis est locus, dicamus, locus aptus hospitibus, vel de hominibus etiam dici potest. Sed si est in hospitalis, est talis quia ibi difficile est vivere. Ergo comparat loca sud extrema, ut ia dicam. Hic habemus hirte sestuosa, simia habemus caucasum frigidum et in hospitalem. Ergo simia per alterum extremum, simia per alterum, facturus est iter, velque loca lambit fabulosus id aspes, quid est id aspes? Ida spes es flumen Indiae. Indie, et dicitur fabulosus. Id est fabulis notus, Ita sen celebratus. ergo sive Sed? iter facturus es per surtes aestuosas, sive per in Sive hospi. per in hospitalem Caucasum vel perea loqua. Prea loca quae lambit fabulosus id aspes, quae humida facit, reddit fabulosus id aspes, Ah, non egebis ergo dicit armis. hominem qui habet vitam innocentem hoc facere? Ita, id est, homo bonus, purus, mundus, animo, patet, non eget armis, sive iter facturus est in Africa, sive iter facturus est ad Caucasum, sive ad Indiamusque, perveniet. Non egebit armis, quia nihil mali ei accidere poterit, cum sit integer vitae et sceleris purus. Bene. Aliquid dubium, idis Namque versibus? non, Aliquid sed ucusque dico, es mirum. usque ad hoc lineam. Quid est mirum? Ita. Es Quid est mirum mirum, dico? dicit. Nec venenatis gravidas agitis fusce faretra. Nec faretra gravida quare sagittis venenatis. Est mirum propter argumentum, an Ita. propter vocabo, propter ordine, cur No, es argumentum mirum est? propter ordo vocabulorum. Propter ordine vocabulorum, propter disposizione vocabulorum. Ne memibus tunc, non nunc, sed est causa Ite cur verba fortasse sic potes disponantur sunt metra, sunt ite numeri. scio Ergo. es
versus Saficus. Furon satis multa carmina quae cecinibus in academia quae habuerunt versum Saficum. Ita. Et Et quae fuit Sappho, Cisne? fuit femina. Fuit poetia, fuit femmina greca. Ita. Quae scripsit Carmen, ita. Certim de amore. Ergo, honoris causa dictus est versus Sapphicus. Ubi de amore presertim agitur. Et Pergamus, nanque nunc poeta de se loquitur Horatius. Namque me Silva lupus in Sabina. Lupus. Nanque me Silva lupus in Sabina. Dum meum meam canto lalagen, et ultra terminum curis vagon expeditis, fugit inermem. Ergo lupus est subiectum. Nanque lupus Fugit inermem. fugit, me inermem fugit. Ah, ita quod non solemus videre lupus cum artis. Ita. Ergo lupus subiectum fugit quem fugit Me. poetam inermem. Horatium inermem. Horatium sine armis. Ergo est ille integer vide celeris purus ille quoque. Bene. Non è? Et ubi erat Horatius, cum vidit lupum? In Silva Sabina. Ita, est pars Lazi, Sabinia. Ergo, Horatius ibi avevat domum quandam, villam quandam rusticam, et ibi solebat tempus transigere, quia ille non gaudebat strepito urbis. Strepitus, strepitu Romae. Ergo ibi solebat quiescere et carmina scribere. Et dum quodam die, dicit poeta, ergo est fictio poetica, ambulat in Silva quadam lupus lupum vidit Horatius, et lupus Horatium vidit. Sed quis fugit Horatius an lupus? Quis fugit Horatius an lupus? Lupus. Lupus fugit. Et Quod dicit? Horatius qui? Namque in Fida. Silva Sabina lupus fugit me inermem. Et Horatius quid facebat in Silva Sabina? Dum meam canto lalagen et ultra terminum curis facor expeditis. Ergo sine curis canto. Horatius est in Silva, et cantat quandam feminam, l'alagen, che vocatur, Ergo est semina ex apud quo eum. verbo greco, ex quo verbo greco. Lalain? Tu quindi ci stai a confondere Lalain? Quid? l'aleo, qui est, ita, l'alein, l'aleo. Ah, rece loquor. Ita, loquit. Ergo canta anc feminam, fortasse est femina, fortasse est ipsam poesim, sed canta Sed quid l'alagen. est candere feminam? Candere feminae. Horatius est amore captus et celebrat femina. Feminam, eam canit, eam celebrat. Ergo canit de femina. Ancanit Ita de ac femina. femina, canit. Ah, Anc ergo. feminam id est eam celebrat canendo, quia est amore captus. Ah, quod Amamat. anche non possumus dicere eum canere feminam, tantum muro eum canere de femina. Ut hic vidimus canto lalagen, cano feminam, quia lalagen est accusativus grecum. Grecus. Ergo meam canto lalagen. Dum meam canto lalagen, et ultra terminum vagor curis expeditis, id est ultra terminum.
Seguides terminum? Quides terminum, quides terminare. Quid est? Quid sunt? Sunt fi? Fi? Fines. Ah, fides. Fines. Fines. Terminus. Terminus, termini. Est lapis. Quindi cat fines. Es lapis quo fines designantur. Bene. Alicuius agri, alicuius campi, ponemam terminum Romani, ut indicaret finem. Ergo Ita. Horatius ambulat ultra terminum, trans terminum, exit ex agri suis, nam in silva est. Ut in gladiator in silvam. Adeo letus cantabat lalagen, ut ex agro exiret suo, et in silva, ultra terminum, sitam intraret. Nam Horatius dicit, se letum tunc vagatum esse, errasse, Spiritis curis curis. expeditis, est sine curis. Ergo dici tempore presenti vagor e canto. Ita? Bene. Lupus me fugit, dum ego canto lalagen, et vagor curis expeditis in silva Sabina. Vagari, me bidisti? Ita vagari es errare. Era. Ita, ita est. Et fu, leg lupus fugit. Oh, quale portentum! Neque militaris daunias latis salites culetis, nec iube tellus generat leonum arida nutrix. Ergo. Quale portentum? Ergo fugit lupus, tale portentum, quale, vide in margine, fugit lupus. Tale portentum, tale mostrum, quale? Neque militaris daunias alit latis esculetis. Daunias est casus, vide sempre in margine. Daunias escassus nominativus. Ita. Ergo, fugit lupus qui fuit tale portentum, quale neque daunias militaris alit latis aesculetis. Quid est esculetum? Aesculetum est silva quercum. Ita. Ergo daunia alit daunia in Apulia in veniuntur. Apulia est regio Italia. Ubi Horatius natus est. Horatius Bene. natus est in Apulia. Ergo dicit. Quale portentum neque daunias alit, neque Apulia novit tales lupus. Apulia, quae ornata est, a esculetis, ut dixisti silva quercum, quercus sunt arbores, latis. Id est, a esculeta sunt magna, quercus sunt magne, nonne? Bene. Nec iube tellus generat, nec tellus iube, minibus iubam esse regem numidie, ergo nec tellus iube generat tale portentum. Et cum vocatur, et Africa tellus iube, et cum vocatur in la terra, arida? Arida nutrix. Arida nutrix cuius rei? Leonum. Leonum, qui in Africa sunt? Leones. Sunt leones. Ergo nec daunias, nec Apulia, nec Africa, nec Numidia novit tale portentum, tale mostrum, tale lupum. Ida. Quamquam terra iube, Numidia, Africa, est nutrix leonum, harum bestiarum. Poneme pigris ubi nulla campis arbor estiva recreator aura. Pone me ubi.
Poneme ubi nulla arbor aestiva. Aspetta. Poneme in pigris campis ubi nulla arbor aestiva recreatur aura. Pone me ergo pigris in campis. Qui sunt campi ita, vide immagine. Se dicit sterilibus neque scio qui toxit. Quid? Dicit sterilibus neque hoc. Sterilis, quid est sterilis? Est sic utaridus quod non dat fructum, si campus est sterilis, vel si femina est sterilis? No, femmina non potest abere, non potest abere liberos. Et campus ager sterilis non est fertilis. Bene. Non dat fruges, sicus. Ergo pone me pigris in campis, ubi nulla arbor recreatur aura estiva. Cur ubi nulla arbor? Quia si ager est piger, est sterilis non sunt arbores. Ergo pone me in illis campis sterilibus, aridis, sicis, non fertilibus. Ubi nulla est arbor, quae recreetur aura estiva. Se qui Vento. es recreare. Tu dici si deve leggere il vocabolo, qui deve essere recreare. Tengo Recreare. dico recreare vides ex sempre grazia, essere ficere, rursum vi, rursus vigere, del vigentem facere. Ergo, ora solet arbores recreare. Recreari. Ubi nulla aura, ubi nulla arbor, recreatur, vento estivo. Quia come dica, non est fere signum vitae, si campus est sterilis, est aridus et sicus, nil crescit. Ergo dicit, pone me in planitie, in agro, in campo quodam sterili, sicco, ubi nulla aura estiva, ubi nullus tepor estivus tangit arbores, recreat arbores, qui est locus sicus, sterilis et nulle sunt arbores. Ergo pone me in locis sicis, calidissimis. Vel pone me quod latus mundi nebule malusque Jupiter urget. Pone me in zona frigida. Ubi malus Jupiter urget, ubi malus Jupiter quid est, bonan mala tempestas. Mala tempestas. Ita, ergo ubi frigora, ubi mala tempestas urget, premit, hoc latus mundi. Ubi sunt nebule, ubi sunt frigora, ubi sunt tempestates violentes, non malus Jupiter. Bene. Vel pone me, est repetitio, pone me hic, pone me in liquel, pone me sub curru nimium propinqui solis. Vel pone me ubi. Poneme in curru ubi nimis propinqui summa solem. Pone me sub curru, non ne antiqui dicebant currum, solem curru mei. Ita. Ergo pone me sub currum, solis nimium propinqui. Pone me prope solem. Pone me in loco qui. Est nimis propinquo soli, ergo ubi sunt maximi calores. Ita. Sub curru nimium propinqui solis. In terra, domibus negata. In terra, negata domibus, ubi domus extare non possunt, quia calores nimis magni sunt. Ita.
Tamen, ego, amabo, lalagen, dulce, ridentem, dulciter, ridentem, et dulce, loquentem. Bene. Id est. Quinsimi multe, fortasse et carmina non modo sub difficilia tibi structura, sed etiam sensu carminis ipsius. E celebrat oratium vitam puram, vitam Horatius fuit poeta qui cecit presertim parva, et humilia, sed intima, vitae gaudia. Non cecit pugnas, non cecit bella, neque patriam revera cecit, sed amicitiam, cecit amorem, cecit ultimi dixi intima vitae gaudia, et presertim vitam tranquillam. Il fu poeta aure mediocritatis, ne quid nimis in est ut cecit vitam tranquillam remotam ab extremis. Ita. Quido carmine voluit dicere, Horatius? Celebrat, ut initium satis notum nos admonet, in vitam puram, vitam modestam, vitam tamen bonam, et presertim gaudia huius vitae simplicis, quale gaudium est amor, exempli gratia, non? Ergo, si quis abet coscientiam puram mundam, utmore Christiano dicam, nil habet quod timeat, ubicunque versetur, sive per sirte, sive per Caucasum, iter facturus est. Immo, ipse lupus fugit, videns Horatium inermem, quod absurdum videtur, sed ille vult demonstrare vim conscientiae pure, et munde, nonne? Ita. Ergo ubicunque er fuero, dicit Horatius, sive in locis calidioribus, sive in locis frigidioribus, quae vexantur tempestatibus, tamen ego tranquille semper canam lalagen meam dilectam, amatam, feminam quam amo. Bene. È difficile, o Carmen? Di quanto non è? Non è tanto difficile. Itane? Ita. Mi è difficile, Tibi, non è difficile. Ergo, tu potes me docere. Quid tibi difficile est? Non è facilibum, mi. Tantum ordo vocabulorum. Non hic. Aspetta. Ubi fuit miro. Ponebi pignis campi subidul arbor recreatur restiva aura, vel ibi, quod, latus quod Namque me silva nebolet lupus. malus Jupiter urge, Namque me silva lupus in Sabina, dum meam canto lalagen et ultra terminum curis vagur expeditis fugit inermem. Ah, non. Nanque me inerme, se doc non è difficile, Cum pig non è difficile, scusami. vides et intelligis quod vocabulum coniungatur cum quo vocabulo non videtur tam difficile esse. Ec pars mi non est. Yes, iter, potet iterumque leggere, saltem ter qua terve, attente, et tunc facilius fit. Bene. Sed plerunque singulas, singule partes habent sensum suum. Alcuni interrogando, in hoc carmine? Sia. Non. Es de certus. Ita. Certus certissimus. Ita certissimus. Et quod vocatur femina quam amat Horatius? La ghe an Lalages, ita. Lalage, ita aita est. Ita. Lalage, lalages. ah, ecco Et tu ne schiepas quid? tu disisti la ghes
Ida credeva avesse Sigma in nomine, sedestantum eta, in lingua greca, ut credo. Internum est cum sigma, internum sine sigma. Eta... Quindi... Adiquando disque est in greca? Aliquando dices ad... Non dite lexi. Come le dica? Ok. Adiquando disque est ne? Tu ne vistisque de lingua greca? Se a te piace, tu puoi ricordando, non dicendo. Che Iterum dici? discere? Posso ricordare, mi disse. Sicut Ergo plata visne dolce che dura. iterum scire. Fortas, sia buona tempus. Sed... As longa vita brevis. Quido? Es omnino dissimile quod post hoc tempore drone mihi erunt exercitia, tantum debebo tibi narrare quod legi, lequare Fortas, non legi. è un esercizio. Fortas. Videamus. Questo significa redimire? Redimire? Sicut cingere. Vita, si può cingere. Sicut. Vita, vita, cingere, cingere. Septentrionalis, contrarium, zona Meridies. septentrionalis, Zona vel frigida. zona Frigida. Quid? Australis? Ego Australis. putavi zona frigida messe. Zona septentrionalis, contrarium, est frigida, et zona septentrionalis, et zona australis, est frigida, che sunt extreme zone. Sed contrarium est septentrionalis, contrarium australis. Bene. Septentrionalis australis. Ergo est frigidum tempore hiberno in Australia. Est frigidum Tempore tempus iber hiberno no, est. contraria razione id est cum sit in parte opposita cum est hiem saput te in Australia estas. Ita sed, dico, cum es hiems in Australia, esne frigidum illic? Quaedam zone sunt frigide, quamqua non est propria Antarcticum, ergo non magna sunt frigora, tamen quaedam possunt esse frigora. Nil omnibus Maiusquam sunt nives. nesciutrum in Australia sint nives, sed hic vocatur Australis, non qui est Australia, qui nescebat, Cicero, Romani nescebant ex aere Australiam, in illa parte mundi. Bene. Vocatur Australis, quia inde flat auster, qui est ventus, qui ex meridie flare solet, ergo Australis, adiectivum quod ex austro originem ducit, ex nomine venti. Bene. Romani ignorabant Australia, mut patet. Ita, si nesciebant foederatas, civitates foederatas, eset Vita. mirum si, quod ut Se credo, Australiam scivisset. Ut credis? debent circumagere Africam et pervenire. An possint No, possunt... pedibus iread sinam, den iduc iread. Idas multas insulas tentantem pervivere ad Australia. Romani? Ita. A nomines generati metto diverso. Romani non poterant pervenire. Non abebant instrumenta quibus tamagnum iter facerent maritimum. Ita, ides quod maximum spatium. Est ita. Facilius fortasse per oceanum pacificum pervenitur. Ida, hoc, dicevam. Debent hoc facere. Ita. An poterant hoc facere. Ita per De. sé, descende. Ita. Argentina est propior Antartidicum.
Australia. Nesciutrum sint dives in Australia. Quid? Nesciutrum sint dives in Australia. Dicis homines dives? Nives, dix, nives. Quid significat hoc? Nives. Nives nel Curiosus? cielo cadunt. Ah, nives, Nives, nives. nives, nives. Putavite dixis et dix dives. No, nives, nives. Tanto vuole putare, vuole interrogare. Videabus. Interrum hoc cum diu solo cum hoc diu solo gerere interrum Dite? solo dolere Caput honores. non sunt non habeo satis capillus. Satis capillorum. Satis capillorum. Apri anche paginam. Bene. Legge illos duos versus, enigmi quid significet. Graecia capta verum victorum ego omni non memini hoc. Non debes, meminisse, debes scire. Graecia capta verum victorum cepit et artes intudit agresti Latio. Ergo, Graecia capta. Postquam Graec non est ablativus absolutus. No. Est Colon nominativus. non est. Ergo. Est nominativus. Graecia capta cepit ferum victorem et intulit artes Latio agresti. Graecia capta cepit victorem verbum et intulit artes agresti Latium. Quis est victorem ferum? Quis est victorem ferum? Pompeius? Eh? Dixi Pompeius. No. Si artes intulit, sintelecis ut dicis, artes intulit agresti Latio, inferre, importavitas artes in Latium. Quis incolebat Latium? Quis vivit in Latium? Quis vivebat? Qui vivebat? Datini? Romani? Ergo. Si dicimus Greciam captam cepisse ferum victorem, dicimus Greciam cepisse Romanus. Romani ceprant Greciam, sed ipsi Romani capti sunt a Grecis. Qui artes intulerunt in Latium, in regionem quam incolebant Romani. Non è? Ita. Ergo, quid vul dicere, Orazio? Sed iterum idem poeta quem vidimus ante. Vul dicere Romanos cepisse Grecos armis, sed captus esse a Grecis doctrina, atque Ita. artibus. Hoc Quid? modo tam artes romani sunt similes atque Graeci. Non mi sento Artes niente. romanorum sunt similes atque artes graecorum. Plus minus ve similes, quibus da mihirebus sunt similes, non tamen omnibus idrebus, qui in primis Greci scripserunt, Romani Latine scripserunt, quod aut parvum et scriben. Praeterea Romani edifica vero un temperium, Greci vero nunquam Quid est magnum. temperium? Et
Imperium, Ma magnum imperium edificaverunt, Greci verununquam, qui abimant aliam. praeter idem Alexander Magnus non fuerunt a multi qui Quineque volebant. Grecus erat, Macedonas. Aeter. Sed Et nunc habilita habi non eum Grecum esse. ambuit loquebatur Grece et Aeter. quodam modo voluit ostendere se aliquantum Grecum fuisse presentem doctrina et erudizione senatus erat in Macedonia Filippo patre et Macedoniatum cepit Greciam is versibus. Ida sciebam eum aliquid de Macedonia esse habere nexum cum Alexandro Magno. Come Alessandro Avanti. Bene, hoc dico, posso habitut leggere, so che os versus quia, ut intellegantur scriptores romani, o bene, ut bene intellegantur scriptores romani, non satisse scire linguam latinam, potentiam bene scire historiam rerum gestarum, historiam literarum, non modo romanorum, sed etiam grecorum, ut videamus eaque sint propria Romanorum, et eaque Romani abalis gentibus in primis a Grecis acceperint. Nos proximo occasione incipiemus Ovidium, quoque multa sumpsit a Grecis, quamqua eaque lecturi sumus, ex tristibus, potius a sua ipsa sui ipsius vita de sumpta sunt. Bonum erit interdum iterum lectitare cum abonis tempus ocium as paginas quas vidisti in Roma Eterna. Quia repetitio est mater studiorum. Ma ego Sed put habite cas dixisse cum habes tempus vacuum fortasse potessitur legere totum librum Roma aeterna. Quando non erit malum, si occupa che Non volevo erit malum. facere. Ite Sed proco et dubio non diosum, erit malum. fortasse mutabis opinionem cum legeris queda falia. Sed cras Quid afferat dixisti? librum, fortasse mutabis opinionem cum legeris Opinionem queda, de Horatio? no, de Roma Eterna, Ah. cum legeris queda malia opera, sive scriptores. Tamen, cras feras librum ergo tristium homini quia incipiebus et satisseret librum a bere cum textu Ida habeo. et satis ok legebus primum librum huius operis tu latine mi legisti ex hoc opere non è tantum metamorphoses quas non versus ex Tantum metamorphose on libris, sed ex. unum paginam de Bene, bene. No, tantum ut ego sciam. Bene. Ut scis et sunt ut credo versus. pater meus iam tibi missit Ita, ita. quaenam Tutto partes quo. versus ut scis. Ergo non erit prosa, oratio, sed versus. Cas incipiebus. Ora Bene. non apute. Bene, et Bene. Et ego satis est credebam. nulli quid quam facere. Quid? No, perficiam ex pensum pensa. Utile. Sed non putavi quod inspiciebam epistola electronica atque in preteritis ante quantibi dixide contentum dixisti possumus habere scolam lunae die ora prima apud me et vidi hoc inspexi hoc atque putavi nos habitur scolam acora hodie sed enu No, peri me tibi vidi scripti, Saturni die dixi, ora prima, apud me. a E tu Saturni die. dixi si te abere concentum, et ego ergo dixi martis die, ora nona, apud te. Ida, et putavi altrucome habere tempus. Aliquid siam per sola et fieri. Putavisti non ite lexi, qui a prodonur propter istum morbum non bene aures funguntur. Quid dixisti? Dixi,
Debam nos ad hoc habituros scolam hora prima. Sed et nuperime ergo putavi luc habeo tempus sed. Sempre la vis monove scusazione, tu es No, no, candidus. per es inglobis occasione bus semper es causa cur non peci. Ida. Ai ai ai. Se non Se comunque en cum portasse temelius cum temelius novi atque. Cas ora non apute visi morbus me in lecto retinuerit. Bene. Bene. Vai, vai. Ergo, et ergo posso hunc diem non exercitia mi hierunt. Non exercitia quae fecisti ocusque, sed fortasse alia, ut tibi abdixi. Sicut quid. Videbis, fortasse. Pedebita difficultatibus quas habebis, non possum provvedere futurum. Oh. Sed sempre erit Ergo. aliquid. Semper erit aliquid. Quid? Semper erit aliquid sicut debebo sumarium facere sive exercere quorum modo. Sempre erit aliquid, certe. Bene. Ergo perfecimus librum Eta. in plus minus fe. Plus minus fe sex menses. Plus minus. Sed fui apud academiam quinque menses iam. Eta plus minus me septem mensis fortasse ita. Ita. Bene. Satisfit. Bene, qui io sia. Tevi democras, morbus odiest vera pessimus, et... Dolor quod nunc scio comoro sit. Quod tempore et tempore veris omnino fui. Ne panitet, me panitet. Pater meus vult ponere pelliculas in quadam pagina retiali, sed ego nolo. Ah, non li sollecitare. Es pars vitae. Vivest Non. pune. Ita est pars vita, possum intelligere hoc, sed modo quo solebam curare, non fuit sic humanus. Atque, quaedam ego fui fessus, non fec exercitia cum ivi ad scolam. Intellego. Ai, devo assumere alias mappulas, tissues, che iam vacua est, vides. Bene. Te cras videvo, io sia buris aliquod difficultatum, mi dices, aliquod difficultatis, mi dices. Bene, Bene? vale, scum optime. Vale, io sia, saluta omnes, apute. Prossimo. Vale.